no? Fight, go! Orbita, no? Hai Moluxur, no? Dai! Cacci sei tu! Fight club! Te saate mõlemad minisuusad siis jõuludeks. Mis kood vand? Bussid ikka küll. Sul kasvab ära. Ta tassun. Mitte tassun, sa lõdid. Kasvab ära, siis läheb. Mitu kasvab sa? Siin! Auta juhu! Mis tassun tõelda? Saatsin ka juba emale ja... Meil on see ima ja põrsa. Vaadake! Ema oli ainuke sul, kes pani laigi sellel vaata kangi peates. Pani vähe. Ema teab. Mammi, ärge minge üle tee. Mammi, ärge minge üle tee. Isegi trollisid ei olnud siin veel. Ema ta lihtsalt kinni. Ma ei tea, kes see välja haub seal kõik, aga... Saab emale ja pärsak. Ema on üks emale inkubaatorid, neli tükki. No ei lasud sa magada, et suri seda tööda. Ja kas teie lapsed olid need, kes võtsid lihtsalt olema? Vajakad, jah, jah, need olid need. Mustade pead. Noore! Kui sa katki seda tegid, ma ei kinni selle ühtlik asja näha. No, aga tal on juba arvukas kõrda. Very nice! Kui sul on midagi sa panid nii liikuma. Jaa, kui see ei ole esimesed aaste liikumine. Nägi! Sari peaks ka vaadud nüüd. Sari Pettil on üks jalg ära mõlimise. Vaadud, jah, vaadud. Jalg, üks jalg ära lervinud on nüüd. Naise eest hüppad üle leki. Oi, ma olen isegi üle aia hüppatud. Kardas. Ikka kardas. See oma naiste kardas, mida sa veel kardas? Õue! Ütle mulle. Sulle see üks meest on? Mul on praegu hästi palju filmi aega. Mina otsingi meest, kes mind ei kordaks. Teeme! See nai on kurada! Teeme uue filmi, Savi alla reede! Sa otsid valet meest! Teeme uue filmi, Savi alla reede! Mees ei karda seda jalg peale! Mina tõen peale ka teha! Savi päid siia alla reede! Sul valida! Olukorras! Mis tähendab? Kodurahu! Kõik korjame Savi! Ma panen see! Ma panen see! Ma panen see! Nagu Savi päid seal üks jalg maha võtta! Kõik korjame Savi ja üks jalg! See kümmest koos on! See kümmest lauda ju! Ma räägin! Mitte millegi veel lärmi! Petse! See on parem! Tõmba taha! Kuulete! Petse! Mai see volvurad, mis on. Mis on maraukas? Ütle, sagmakak. Salda jums. Mida sa otsid? Tšernobõlist nüüd otsid. Kahed see ala. Siin oli, et mees on kus ja mina on kus. Ja nii on see, et tema ütles. 30. Mina on siis tema. Mine ise ära, me oleme ära. Madis on nii liia aeg. I got big, but again not lie. Minuta, minuta, minuta.
mida mitte mul oma sõna. Kumis! Tiisid paljaks läheb peoks. Kumis! Kumis! Dirty puu. Kus on see lilla maske? Taas. See on mu ninja, maske. Ei tulegi. Ei tule. Me läheme kõik ära. See on see... Ei lähe, ta käite suitsul veel. Ja, me läheme kõik ära. See on see... Ei, tea, ambordi laul. Ei. Rich bitch. Meil on luugiga alati see, kui me Lottaga võidame. Me läheme ei. Ära. Keiu just ütles, et jõuata veel all suitsul käi, siis me lähme ära. Tule.